siyajabula amazulu yehla yehlele emhlabeni izofela thina. Awu haleluya enkonzweni. iBhayibheli wadela ubuthixo bakhe wangena kwisimo somuntu ngoba wayezosindisa umuntu. Ebusuku namhlanje sihlangene ukuzokhumbula ukuthi kunendoda eyalenga emthini wehlazo. Uma ngicabanga kahle akekho umuntu oyayengavuma ukwehla sitshiye isihlalo esikhulu kangaka athele konke ezofela abantu. Nkosi yami kodwa uJesu wathela konke wehla. iBhayibheli before ayobethelwa wenyuka intaba wayothandaza ethandazela mina nawe. Ngena Baba sibonga uthando lungaka osenzele lona uNkulunkulu wethu ongcwele. Ebusuku namhlanje sesikhona Baba wethu onamandla sizokhumbula ebusuku namhlanje ukuthi kunendoda eyalenga emthini wehlazo yathinga yahlaziswa ngenxa yempilo yethu. Bayeda ebusuku bayeda uNkulunkulu wethu ongcwele bayeda Nkosi ephakeme bayeda Msindisi wezimpilo zethu. Wena wethu inkosi yakudunyiswa Baba wethu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Awusesikhona sesikhona. iBhayibheli lo esihlangene ngayo namhlanje elakhi inqoba li-empty lithi wavuka ngosuku lwesithathu wasayakhuphukela phezulu. Lithi uhlezi ngasokunene koNkulunkulu ophilayo utahusisela impilo yethu. Siyona nje kunomuntu otahusisela impilo yethu ukuba kuya ngendlela abantu abenza ngayo emhlabeni. Kabe uNkulunkulu kade aliphuphi isizwe kodwa uJesu uyanqaba uthi loya naloya usazophenduka usuku nosuku utahusisela impilo yethu. Ukuyingcwele yegcwele unana hlanje uta huzi se latina hebogu hise kunedinga esilindile kunedinga esilindile kunedinga esilindile. Siyamnikele umathande ngayo. Ngiyacela ukuthi samukele usithi noxoleza ngaphambili ezoxoxela umnikelo elodinga la mathinga umoya ongcwele silithele elodinga
kodwa bafowethu dinga lamadinga umoya ongcwele awuJesu ophilayo lo dinga lamadinga dinga yabo umoya ongcwele uyaphila uyaphila uhlezi esihlalweni uyaphila uyaphila Nkosi engcwele ngcwele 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 hallelujah hallelujah siyasukume sonke siyasukisa uNkulunkulu kafishane esibimnikelo yethu hallelujah ushamaya su hallelujah omunye umuntu egama lika Jesu sisho mshangelo dinga lamadinga ngegama lika Yesu sizokhonza uNkulunkulu ophilayo akabonga uYesu ndinomfanekiso abe sisithe emini abe sisithi izolo uzofa namhlanje ndinomfanekiso ngqondweni ndingumama ndizele ndinomfanekiso ngqondweni ingane yakho angithi mayigula ngithi kunento izwayo ukuthi akekho right angithi bomama kunento ekutshelayo ukuthi akekho right umntanami angifonele ekhaya nginomfanekiso ngqondweni kunina kaYesu umntana akhe ezofa ezofa efela wena malini